リングを取り付けたいです。デリシャスエドコーチ大野仁志現状権お二人をお伝えします。それではまず自分から今日の試合についてお伝えしたいと思います。Look, sometimes you get beaten by a better team. They played very well today, the French Barbarians. French Barbarians は本当に今日いいプレーをしていましたということで、いいチームに任されたというそういう気がします。 Yeah, the fundamentals of their game was very sound. Their set piece was excellent. すべて基本のところが非常に安定していて、そしてセットピースも素晴らしいチームでした。 They minimized the numbers, they contested the breakdown, but were very effective.ブレイクダウンのところの回数というところ、ここはなるべく減らそうとしていたという形であるんですが、こちらとしてはそれに対しては入ってくるかと思います。そして向こうの得点はこちらから与えたターンオーバーによって、それによって入れられました。Now, the great thing for us today, we were playing against a superior team, was that we actually got ourselves in a position to win the game.そして、今日の良かった点なんですが、相手が非常にいい相手でありました。そんな中でもこちらとしては勝つ流れというもの、それを掴んだというところは今日の良かった点だと思います。 ただ残念ながら勝ちの流れを掴んだんですが、そこでイージーミステイクを起こしてしまい、そしてなかなか得点につなげられなかったと思います。 But I'm really proud of the boys today. I think they competed as hard as they could.ただ今日は選手たちをとても誇りに思います。自分たちのやりきれるところまでやってくれたと思います。It's a reality of where we at, where we're at. ただ今のジャパンの現実、それを見せつけられたという気がしました。We know where we gotta go. そしてこれを元に今後どう進むかというところがはっきり落とされた試合です。And the target in 2 years' time is to be able to beat a team like that. 2年後のジャパンのターゲット、それはこういうチームに勝つことです。But maybe we'll have to think about the way we train.ただそれをやりきるためには練習の方法、そこを考え直す必要があると思います。Obviously, the French Barbarians living in Roppongi suited their game today. ということで、今日フレンチバーバリアンズは六本木に行くということで、そういうことは聞いてますけど。Okay, ありがとう。ありがとうございます。今日の試合ですね。お願いします。まずはこういう機会を与えてくださいました。大正製薬さん、そして日本協会、フランス協会、ゲームに関わったすべての方々に感謝いたします。今日のゲームに関しては前回の敗戦を踏まえてしっかりと準備し、選手も全員気持ちを入れてグラウンドに立てたと思っています。しかしながら個人個人のパワーだったりスキルだったり、そういう部分でちょっとずつ後手を踏み、このような結果になってしまったことを本当に悔しく思っています。でもこれに関して、下を向く必要は決してなく、ジャパンはこれからどんどん伸びていくチームだと確信しています。ありがとうございます。それでは質問に移らせてください。エリーさん、元よりエリーさんの場合は、私すごく時間をかけて3年ぐらいかけてやっていくんだということは話をしていたし、サントリーでも取り組みから時間がかかるのは当然のことなんですけど、その中で実際にこうエリーさんがこの就任したこの、3ヶ月の間、ある程度、予期してた、予想してた範囲にできたものとできないものというのがあれば。Well, yeah, this year, what we wanted to do was develop a style of play. 今年やることというのは、スタイルの構築、プレースタイルの構築です。That we believe in the future can give us a competitive edge. そしてそれをやりきるところで、将来的にそれを競争力に。Samoa beat us 27-26. そしてサモアは 26-27 で。Scotland beat Samoa by 1 point yesterday. そしてスコットランドは昨日サモアに対して1点差で勝ちました。But we don't have the consistency in our game to play that level all the time. ということで今のジャパンに足りないところというのは一貫性です。こういう試合でやりきるという一貫性を持たないです。So the areas we really need to improve.ということで今後向上しなければならないエリアというのはセットピーステクニック、セットピースのテクニック、we've already spoken about strength and conditioning. もうストレングスのコンディションに関しては以前から申し上げているところです。そこもあります。To consistently
execute skills under pressure. あとはプレッシャーを感じながらもスキルをやりきるその一貫性というものをそこをこれから伸ばしていく必要があります。You know, today we got 10 points behind. 今日は10点差で負けている段階がありました。Well. キャッチ、キックオフをうまくキャッチして、next phase. そしてその次のフェーズでボールを失っているチームがありました。That's going to be the difference going forward.いいチームというものはこういうミスを重ねるものですというところでここの修正をやりきることが私たちの今後への道です。大体いかがでしょうか。今日はこれまでの試合に比べてクラッシュすることはちょっと外にあるような印象を受けました。これは何かエディさんの方で発揮したことなんでしょうか。Well, they had an enormously heavy pack, so you know we didn't want to have an arm wrestle today. 非常にヘビーな相手でした。ということでそのままアームレスリングもすることは避けたかったです。ということで若干少しワイドにということで。Yeah, and again, we created opportunities. ただチャンスは、but just didn't take it through poor execution of skills. チャンスは作れたと思うんですが、やはりスキルの実行力不足でそのチャンスを取り切ることができなかったです。今回初めてですか、相手のキックで裏を抜かれて、上手のサインというのは何本もあったんですけど、これに対する対策、いい方としては、サインアップが非常にこう足を走り切ったということですが、この2つにいいと思って、ちょっとまずかったと思います。Well, Billy, you know, we don't transition well from attack to defense at the moment. 今の現実はジャパンというものはアタック、ディフェンスからアタック、そこの切り替えというものがうまくないです。We may have to definitely look at the position of our halfback in defense. ということで、ディフェンスのハーフのポジション、ハーフバックのポジションというところ、そこを見直す必要があります。But we may look at playing him in a more like a South African role as a second fullback.今はハーフの位置がトラディショナルな位置に入っているんですが、これからはナーがやっているように2人目のフルバックとしてそういった位置にハーフを置くことも考慮しなければならないです。 And again, the young boy Takenaka, you know, he's got real potential. そして竹中に関しては若いんですが非常に高いポテンシャルを持っています。 He's only a kid at the moment. まだ少年ですが、 Yeah, and again, in 3 years he's going to be fantastic. 3人目は素晴らしい選手に変わっているでしょう。 Yeah, it's all doom and gloom today because we got beaten badlyということで本当にひどい負け方をしたと思うんですが、 But I think there's some fantastic guys that come through the Japanese rugby this year. 今年この経験を積んでジャパンの選手たちも非常に良い選手に今変われる、 yeah, それで一別が見えたと思います。 Goro have rediscovered their form. ゴロに関しては自分のフォームはどうしなきゃいけならなかったところを再発見したと思います。 yeah, Takenaka and Fujita are going to be wingers of the future.竹中と藤田に関してはジャパンの将来のウィングとしてそういう位置づけが見えました。コセイ、タムラ、and Tatakawa are all going to be very, very good players. そして小野康生、タムラ、タテカワもこれから非常に良い選手に成長していくでしょう。他にいかがでしょうか。ビリーさんからします。もともと就任されたのでそれにワールドカップのロードマップを作られたと思うんですが、それはもう計画通り進んでいるのでそれとも少し引っかかっているのか。Well, yeah, there's certain things that are going to take time. あることはやはり、 I don't want to be making excuses. Look, we got beaten today and I'm responsible for it. ただ、言い訳は一切するつもりないです。We're not going to be at international levels in terms of strength and conditioning in 8 weeks. ただ、ストラミさんのコンディショニングの部分で8週間でそこでなんとかなるということでは、 yeah, that's reality. It's going to take 3 years.やはりそれは現実3年間かかって、play this sort of game we want to play is a high skill game. 私たちが望むこのプレースタイルっていうのはハイスキルがないと、and it's going to again take time to develop. そしてその部分も、if you don't take into consideration the results, I'm very happy where we are. 成長するためにスキルというところも時間がかかると思います。But I'm obviously not happy with the results. ただ今日の結果、今回の結果に関しては全く嬉しくないです。そこを結果を除いては私たちの今やっているところっていうのは。私たちが思うイメージで進んでると思います。エディさんに引き続き、竹中のトライで追い上げて、まあ、ハーフタイム勝ってますけど、ハーフタイムでの具体的な指示。Well, we're in a position to win the game. 勝てるポジションに入ったっていう言い方をしました。So we just need, you know, we weren't able to hang on the ball for three phases, I think more than three times in the first half.
ただ前半は3フェーズまで持ち込んだのが前半3回ほどしかなかった。 So we needed to be able to sustain pressure. ということで、プレッシャーをかけ続けるということは必要でした。 And that was by keeping the ball. ということで、やはりボールをキープするというところは選手たちに伝えました。よろしいですか？はい、いかがでしょうか？すいません、エリーさんに聞きたいんですけども、今後選手たちは所属チームに戻りますけれども、所属チームでのトレーニング方法とか、そういう今後のプレースタイルについて、所属チームどのようなことを求めるでしょうか？もう一つ、大野さんにですね、東芝に戻ってから、今回エリージャパンで学んだことが、東芝のプレースタイルを変えることになるかどうかをお聞きしたいです。それは保証します。ありえません。We know what's going on. We're future buddies. 宇宙のバディ、宇宙の人たちがね。Look, we know what companies or universities change their style. 各企業や大学チーム、プレースタイルを変えろと私は思います。But every player's got to train at an international level that's in the national squad from now on. ただ、インターナショナルスコットに入っているメンバーは、インターナショナルレベルの練習をやりきってならない。 And we have to get a greater consistency in skills. あと、スキルの一貫性というもの、そこをこれから高めなければならないです。 You know, today, for instance, at the breakdown, 例えば今日ブレイクダウンの They basically put one player in the breakdown. 向こうは一人をブレイクダウンに Because we were arriving with our heads down, we were putting in three and four. こっちは頭を下げて入ったがゆえに、3人用にブレイクダウンに人数を変えていました。 And if you do the mathematics of that,You're going to get a turnover. 普通に、算数でいくと、so we need our second man to be absolutely accurate in taking that one player out. やはり2人目がその1人に対してターゲットを決めて、それでプレイアウトする。 And that's the consistency in the skill that we need. そういったスキルというものを今後は一貫性を持って伸ばしていかなければならないです。 So the players need to go back and train like international players from now on. ということで各所属チームに戻っても、インターナショナルプレイヤーとしての練習を今後も続けてもらいたいです。それでは最後の質問です。Just to Eddie, just looking ahead to November, are you looking at this stage of including the Patterson family and what you have been absent for the spring season? Well, it depends on their availability. They're hoping to play ITM Cup. If they're available and they're playing well enough in the ITM Cup, they'd certainly, both of them are good players, they'd certainly come into consideration.今の質問なんですが、11月 の, キャンプでパナソニックの田中と堀江を考慮しますかという質問だったんですが、まず入れるかというところの確認が必要です。彼らは今、ITM カップでプレーをするという野心を持ってニュージーランドに行っています。そこで良いプレーをしていて、そしてこちらにも入れる形であれば、彼らを考慮していきたいと思っています。まあ、インタビューより東芝のプレースターを変えることにはならないと思いますが、しかしこのレベルでのエディさんがこの3ヶ月やってくれたハイスピード、ハイフィジカル、そのフィットネスという部分です。では、東芝に帰っても常にそのリロードというのを意識してやっていって、でまたエリーさんの目に留まって日本代表に招集させてもらえるように努力していきたいと思っています。よろしいですか？はい、それでは以上で終わります。ありがとうございました。